lucunya Lesti Kejora ngomelin fans. Ngereok aja. Bang Bi, kesempatan ini kedua saya mau berterima kasih kepada keluarga saya tercinta yang lagi nonton di. Angkat rok Lesti Kejora saat turun panggung. Ada Rizky Billar. Jadi omongan. Rizky Billar turut mendampingi Lesti Kejora dalam acara malam penganugerahan SCTV Awards 2023 yang digelar pada Rabu, 22/11/2023 kemarin. Dalam acara tersebut, momen hangat Rizky Billar dan Lesti Kejora berhasil mencuri perhatian sejumlah kalangan penggemar. Salah satu momen hangat tersebut adalah ketika Rizky Billar membantu anak sulung Endang Mulyana turun panggung, juga santer disorot publik. Dari unggahan yang beredar, Rizky Billar tampak memberikan lengannya sebagai pegangan Lesti Kejora untuk turun panggung. Tidak hanya itu, ayahanda Baby Leslar tersebut juga mengangkat rok panjang Lesti Kejora yang menjuntai agar tidak terinjak. Kereok aja. Allah subhanahu wa ta'ala, kesempatan ini kedua saya mau berterima kasih kepada keluarga saya tercinta yang lagi nonton di rumah. Mama, I love you. Cuplikan unggahan video Rizky Billar membantu Lesti Kejora turun panggung ini viral di media sosial TikTok dengan atensi sebanyak 77.5 jumlah tayangan. Perihal itu, sejumlah netizen turut memberikan respons dan komentar yang beragam. Sebagian netizen tampak memuji adab Rizky Billar. Untuk informasi tambahan, momen hangat Rizky Billar juga disorot sebelum Lesti Kejora naik ke atas panggung SCTV Awards 2023. Dari unggahan yang beredar, Rizky Billar sempat berbincang-bincang hangat dengan Lesti Kejora seraya memberinya dukungan. Selain itu, Rizky Billar dan Lesti Kejora juga melakoni sesi foto terlebih dahulu sebelum naik ke atas panggung. Masih bersama ini vokalis dari sebuah band lama. 5 minutes. Semakin ku kejar, semakin kau jauh. Yang nego paling tertinggi. Siapa yang paling berani nego di atas saya untuk mendapatkan mobil Rizky? Di atas saya, orang masih di bawah. Beda kalau atlet ya, badminton. Iya, lihat. Yap, yap, jamu. Beda kalau atlet. Oh, itu benar loh. Juara timnas yang kemarin. Nah. Nah. Kemarin, kemarin mau nggak? Oh, bagus banget. Kemarin